Phai kaham joto no khe nrao taoh wo haini buskang wo nai nuh khna. Bo khe chini BRRU party ba Bru Raikchak Raiksom United Party ni taklai bo phainai election, MDC election wo independent ong bahcha ye batai tongnai, specially number 3 constituency ni candidate se chini bromnang Dukthangha Rai Reang. Khe tini yo bung bai face to face salai nai, baso brao ni je bo independent candidate bahcha ye Bru ha Autonomous District Council brao sainglai ma tongmo rao le mano choung ye mano mchi ye abo joto suh rao brao ni mkhu dei khe srai srai khe chung khnalai naima nai nai. Khe mama poila wo nono phai kaham ri sa ou, akhe tre nini sningrimung yaphaih ye sisa tini ni chung bo program no raisalai na. Khe taoh nini sningrimung sisa rigra di. Hambai, media person rao no bari khakchangma tong. Aini sningmung khe, aini mung khe Dukthangha Rai Reang, aini para khe Tongphang para Adibasi hing yag ou. Abo ni khe aini vote constituency khe bo 3 number constituency hing yag ou. Masmara ya, Dosda Kanchanpur. Dosda Kanchanpur boro klái ou. Aro bai bari khakchangmo ni kau song ang sana je ang simo jora ma khna nai. Khe nrao khnapai khna, chini mama ni sningrimung. Bung ha Dosda Kanchanpur constituency ni number 3, aro ni candidate independent ong ye Bru Raikchak Raiksom United Party ni ching yo. Khe taoh wo mama poila wo chini sungmung tongnai. Chung bo nrao ni BRRU party hing ye je taoh wo askasa taoh recently bo ro wo nrao bahcha ye je Bru ha Autonomous District Council hing ye saini, abo no saini hing ye candidate khrouhtham bahcha ye tongmo rao nai nuh ou. Only on je nini constituency bo number 3 ni keha ya, tre constituency keni yo pho no nrao ni candidate chung nai ye nuh tong ou. Khe abo dei khe ongmo ni baoh panda wo poila wo sung ni mchumo khe nrao ni bo BRRU party ni main naisuhmo le tma, abo no se skang sisa sai khnarigra di. BRRU ni naisuhmung, Bru Raikchak Raiksom ni naisuhmung khe chung khe, purbe phuh wo raja ni amol wo raja no nangkhruh ye tuisa binai se chini Bru Raikchak Raiksom se. Khe chini Bru Raikchak Raiksom se bung se nangkhruh ye tini pho tong ou Agartala kaman chumui ni hing tini abo chini Bru Reang ni mukmoi se abo. Khe thik asuh khe chung kosto khe ye tong pho, chini Bru rao ni baoh panda le chung mungha pho chini hampanda kroi ong ye tongmo ni baoh panda se phai di chung pho. Purbe phuh wo raja ni ong ye chini Bru jati sasu khe nangkhruh ye tuikhruh ye tini porjonto mukmoi pho tong kho khe. Tini abo sriti se kmoih ya khou, tini se tong kho tong khe. Phai di chung pho chini Bru wang khe chung pho sai na. Khe chini Bru saing ye, political bai khe chung thung ye chini bo Bru Raikchak Raiksom bai khe chini ha no chung tuibinai abo bai ya. Are pho aro sathai klái ou, political dei khe chung thanng ya khe, je kuno nini ha tuikhohnai pho, nini je kuno nini tuibinai pho no political bai khe sorkar ni hoite le chung mai bi ya tongmo ni bo tini chung political bai khe ma tong. Khe political thung a mane tini yo chung Bru, chini Bru khrouhtham zaga, khrouhtham wo tinta seat zaga wo chung pai ye thanng pho, abo tinta seat zaga bai le tini chung le mai ya, tini chung asa ya. Kintu abo tinta seat wo jodi se chung mai ye thanng sing kha hing khe, aboro chini baoh panda wo chini aro wo keha chini choungthaima, sithaima ba chung nangkhruhthaima ba nangkhruhmailaimo, abo chini thing yo phaing tong ou. Are baoh se tini yo chung bo Bru Raikchak Raiksom ni baoh panda wo chung joto chini Bru no asamo bai tini chung khrouhtham chouh bai khe ong ye chini Bru ha Bru Autonomous District Council chini Raikchak Raiksom no chung tuikhouhnai him ya. Chini sara chini Bru tongnaima joto thangha bai mchi ya nai hing ye sira ni baoh panda wo hing se bo kono pho, bo samung no pho chung bahchai ma tong ou. Ba mchi ri di, joto mchimo jora mchi ri nai hing no chung sai pho ma tong ou. Khe, taoh wo nrao khnamai khna. Brao ni main naisuhmo ha jepho, politics ni dei dong ha, je dei dong ha, jepho brao ni naisuhmo khe Bru ha Autonomous District Council, abo no brao ni vision ba aiming, abo no tong ye brao bo BRRU party brao bahchalai ong ye boron che chung mchimai ou khe, chung mchimai ou mama je taoh nung samo ni bsing yo Bru ha Autonomous District Council se nrao ni main naisuhmo. Hing khe abo dei yo nrao bo BADC saimo le, buktuima area no tui ye, akhe nrao ni je choung ye toimo area rao le bsa ha rao tortham bsa square kilometer rao ongthao, abo rao le sa de khnari maimo de tong. Abo akhe de sanma le, chini thi abo map ba chini thi chung soimo kroi, kintu abo no chini saimung ma no chung jodi se pass ong phai khe, abo le sorkar se brang se chung no buju khe ri nai. Abo ni khe chini idea akhe tong. Khe, specific je taoh wo zaga, sorkar ni thing nrao sai ni pho, nrao buktuima area no Bru ha Autonomous District Council khe ni naiphi ye tong. Akhe abo zaga rao ba, Bru occupied khemo zaga de, Bru dopha abo no dokhol khemo de, mphoingpaimo zaga rao de, sungmaimo question rao pho no phaimai ou, sorkar bai pho. Hing khe abo dei khe rao sung a sing khe nrao le ready khe toimo, bo asuh area se asuh area jora, boron se boron jora hing ye nrao je choungsao ye toimo rao le tong de tong? Abo dei khe chung choungsao ye chung abo naisao tongmo le chini le kroi. Abo tei phuh samo kau se ma saphi ou. Uchih chini jodi se pass ong tong phai khe, je somoi yo sung pho sung pho ni alada, taoh wo chung ekbar ni chung sasaomai ya. Khe jepho nrao khe BADC demand, Bru ha Autonomous District Council ni demand khorang no se sorkar thing yo souhri gra nai skang no ma. Abo de. Do khe abo ni khuiphi ye tre thaiha kau sungmo wo chung taoh wo hahlai ni naiphi nai. Khe mama bo nrao ni BADC saimungma ni process rao le brekhe phi ma, politics ni dei yo de nrao bo no naisuh khaoh ye thanng nai, ya khe bo le tre NGO sumthoh rao dei yo chung bo no choung ni nang nai hing ye bkha wo choungmo rao pho de tong? Chung tong ou. Choungmo chung le, tini chung choungma tong le chung le politics bai khe no chung le choungma tong, kintu NGO ni dei khe le sorkar wo kuno recognize brang ha side man kroi. Ha no tini joto ni ham panda side man ba panda le chini bo political dei khe no chung le ha wo no tongma, chung le bo politics bai khe party bai khe no chung bo chini Bru ha Autonomous District Council le chung sai nai hing no chung le, chung le ma tong tong jora wo. Do. Hing khe politics ni lama dei yo se bo nrao ni BADC saimo mai mai nai hing ye asamo ong ye tong mi ha sing khe. Khe bo no tui ye tre tre tongnai chini dopha wo Bru jati rao le bo nrao ni samung wo nangkhruh phaisoing thao khe de ma tong? Akhe nangkhruh ni se ongphi ye tongnang khe brao le tma no mchi ye nrao no nangkhruh ni ma bthai tongphi? Na, abo le je mchi bai le joto jati joto dopha no saing se mai ou. Mami sai mai ya, mami chung le India songmo ni mote bet ro se chung bo kau sa ou. Sixth Schedule ain hing ye chini purbe pho sorkar abo soinai ni mung pau tha, bung soi ye India wo pass khe songkhui namo tong. Abo saing thing yo, tini yo Bru ha Autonomous District Council mai thang kha ro Bru chouh tongma ni kau ya. Tini yo bortoman no chung nuh ye tong ou. Tripura rajyo, Tripura Autonomous District Council hingmo ni sing yo, ADC ni sing yo joto uaingsa chakma joto chung lai si tong. Khe sei to abo ni kheno, chini Bru ha Autonomous District Council mai pho chung abo ni kheno chung tongnai. Do, khe abo ni khuiphi ye taoh wo to election no already independent wo ong ye contest khe tong ou. Hing khe boro ni bsing yo taoh wo bo election no nrao khrouh tham tham plai thanng ba constituency ketham wo nrao ni bo Bru Raikchak Raiksom United Party ni sing yo plai ong ye thanng ha sing khe, nrao power wo phai ha sing khe, bo BADC je nrao saimo abo success ong nai hing ye de bkha wo asamo tong? 100% abo chung asamo tong, brekhe mi asamo tong phi khe chini North East ni charta state, charta state zaga wo joto zaga bimai ye tong khe tini chung pho mai nai abo chung asamo tong. Bukti bukti mai tong khe nini Meghalaya district, Meghalaya state pho mai ha, Assam state pho mai ha, Mizoram state pho mai ha, nini Tripura state pho, Tripura state ekmatro chung mai ya kau, ro mai ou, Tripura Autonomous District Council ma mai ou, abo ni under wo chung tre mai ma tong hing chung abo simo ni baoh panda se chung abo no chung mai nai hing ye chung asa tong. Hing khe tre keha question ong ha, kau wo politics ni samung wo hah ye tang ha sing khe se, politics ni deing yo chung thanng ha sing khe se, chini Bru ha Autonomous District Council le mai maimo lama tong nai hing ye se si ye tong mi ha sing khe, tre tre party juda juda wo tang ye tongnai ba MDC yo pho no gbangma EM ong tongnai, akhe tre assembly yo pho no MLA ong tongnai rao pho chini Bru wo pho tong ou. Hing khe brao le politics ni lama deing yo se bo ma lama le possible tong ou, Bru ha Autonomous District Council le possible tong ou hing ye si ye tong ha sing khe brao le tma mi bo kau rao no tui ye khorang tuisa ya ong, Bru ha ni baoh panda wo ma brao le waiha pho khorang tuisa ya ong? Kaugboibu se nung samo. Asuh chini Bru MLA montri gbangma tong, bo ha Bru ha ni baoh panda brang tuisa, tini chung pho abo no gisa no chung, bo ni baoh panda chung abo no, brang baoh panda chung, brang bai challenge hingmo dei khe chung ma bahchao. Brang ni yak wo brang, bsaoh wo brang khomota tong, abo kau no brang tuisa baoh panda. Tma mi tuisa mai ya brang, brang no chung direct si tong, brekhe si phi hing khe brang bini tola wo ma tongmo ni baoh panda se, brang abo kau no brang tuisa rak ya, brang abo lama no brang hing rak ya. Abo chung kaham khe no chung mchi ye tong. Abo ong ha sing khe jepho taoh nrao khe, abo je skang wo tangsao ye tongnai rao, MLA pho ongthou, EM pho ongthou, brao samung tangmo no khakchang ya, akhe phaimai ya ong ye se taoh nrao khe independent wang khe ma bahchamo. Na, abo khakchang ong ha ou, kintu are pho brang tini yo Bru ha Autonomous District Council ni baoh panda brang mungha pho chini Bru jati ni baoh panda brang tuibi maimo ba sasi maimo chung khna ya. Ma sanai aro sathai sa klái ou. Lai thanaima chung chini Bru ni baoh panda wo chini Bru kau ni baoh panda wo chung Kaubru samo jora se brang chini jati khe je bahcha tongnai rao brang sasi rak ya. Aboro sasoi ye je tongmo jora pho arpho bini jati bai khe kasoi tongmo ni baoh panda se. Abo ni bthai ong khna hing ye chung mchimo ba tini chung le. Keha no pho kri ya, keha no pho chung lachi ya, chini Bru ha Autonomous District Council wo saing thing le, sorkar motabek se chung saing ou, sorkar wo lui ain tongmo ni baoh panda se chung sa ou hing ye chung abo no ma chung, kintu brang abo si khna, kintu brang abo kau no brang sa rak ya. Do. Hing khe, boro wo taoh wo je jang chini mama bung samo dei yo ong ha sing khe, bangma MLA chá thanngnai, EM chá thanngnai chini Bru pho no tong ou. Are hing pho brao samung kam le tang khna, tangmo ni bsing yo pho chini jati ni baoh panda wo nangmo kautma rao no khe keha pho khorang tuisa mai ni kroi ong ye tongmo no brao kha sa ye se tini independent dei yo pho chung plái ye tha sing khe samo de khorang souhri mai no hingmo ma khaphang wo toing ye brao bo independent party ni thing yo ma bahcha mi hing ye boro chung mchimai ou khe abo dei yo mama taoh wo tre tha sung ni mchumo khe kau wo nrao bo election wo khrouh tham tham plái ong ye tha sing khe ba nrao pho no power wo phai ya sing khe nrao le buktima party bai pal ong ye samung tang ni naiphi tong Bru hampanda ni baoh panda wo. Bari khakchangma kau phiao se ang ma saphi nai, sungmo ni baoh panda no, abo dei rao no sung nai, abo dei rao no pho samchu tong. Buktima party le chini le kroi, bo party pho chung samai ye, je chung no, chini saimo no, chini choungmo no success khe khe nai, abo party bai no chung tong nai. BJP pho ongthou, Motha pho ongthou, je bai pho ongthou. Jepho je nrao bai kaham khe negotiate khe nai. Abo bai no nrao alliance ong nai. Alliance ong nai. Khe bari khakchang ou, khe abo ni khuiphi ye, somoi kom ba, somoi jora bara ba chung short short khe no thannglai nai. Khe next question ong ha, ha saing ni, ha saing yo, saing ye mai yag nai dokouh naima lama le politics ni lama dei yo de dokouh ye tongklái, mare khe NGOs ni lama dei yo, NGOs ni dei yo samung tang ye saing ha sing khe abo de dokouhmo klái nini mchimo dei yo le. Aini mchimo dei le ang nuhsa phaimo NGO bai le kunu zaga pho kunu samung no success khe ye tini brang no le tui phaimo nuh ya. Kma mi brang ni abo sorkar ni thing brang permission se NGO bai le brang le abo ha ni sanma ni le brang le odhikar kroi ye chung simo ni baoh panda wo. NGO khamai ou, NGO khe ekmatro nini jati kau ba tongma, bungso kau ba tongma khe tini chaya chuya nana rao kono help khe nangkhruhlaima abo jora NGO ni tong ye chung, ang mchi ou. Hing khe kintu jati no tini ha no tuibi ye tini chung no rao no bor sing se sorkar bai khe thanng ye lorai khe bono khenma le brang thing permission kroi. Tre bibhinno rokom ni baoh panda le brang thing permission tong. Hing khe question le chung asuh bang sung ya, sung ya hing khe bangma no phaimai ou tre, arpho jora kroimo ni baoh panda wo, hing khe je nangmo nangmo le samungha points nrao no sakhouhpai ye khnari khna ye ma choung ou. Khe abo dei yo, mama no kathaohmo wo bo nrao ni samung bai, akhe nrao ni bo party, akhe Bru ha ni baoh panda wo nangkhrouhnai bai, akhe Bru manang wo mchi yag nai ni baoh panda wo joto nai ye tongnai rao no nung ma kau kchaih ni mchu. Akhe tre nung keha candidate bahcha ye tongmo ba, tre waiha bo aini channel dei yo pho no nung siri ye rimai ha sing khe hamnai ye ma choung nini je symbol ong ha, abo le buktima abo rao pho no sisa sakhouh ye bo no nini kathaohmo question answer pho no ongnang stong ye ma choung ou. Khakchang ou, bari khe, joto bo nai ye tongnai rao, bo YouTube ye nai ye tongnai rao no kau makchangmo ni kau le kma hing khe, nrao no makchangmo le joto no si ou, bortoman le kma bukti ni khe, kintu chini le bortoman le chung le abo je nang nai hingmo dei khe le chung le nani khaphang khakchangmo le chung le rimai ya. Are pho ekmatro bo taoh bo samo dei khe ye jati bai ha no khatung ou hing khe, tini diamond chini wo joto no vote ri ye plái khe nai hing ye joto no makchaih phi ou, khakchang ha su no.